háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 27 tarík, 8 mac, 2026. Aijja yó onorár muúntun házir óiyi kessú Rohingyar hóbor loi, ar kessú Arkanor hóbor loi. Hás gorí Arkanor hóbor hoiyúm de, yíantu giyói de 25 Ogostor din, ze dinor mazé añára Rohingya ókkole Bangladec muhajor kemor mazé añárar jenosaidor din hoiyóre falon goijjé, din ibáre añárar nosól ókkolore gura gura fuziyaindóre yadgiri gorí dibolla ar duniyar hañsé bisar hísabe dibolla, duniyar hañsé zanai dibolla zennúa hórtal goijjé. Thík din híbar mazé Arkanor mazé, Mongdur mazé ar Butidongor mazé yó añárar kessú Rohingya loi endilla Mog bagi ókkol loi dolo óiyoré tará uggúa miting goijjé dé din híbar mazé. Aijja añára onorá saiyúm de, tará Arkanor mazé zennúa boiçók boiccé, miting goijjé, ibár mazé ki hoiyé dé tará hóboror mazé ki leikké, yián aijja añára age sai félaiyum, fore zaiyóre aññí kessú hotá hoiyúm. Tóile etará hoitó saádde, Mog bagir torfóttu hoódde, Arkanor zennár Mongdu ar Butidongor mazé uggúa dhoóñr miting goijjé, Rohingya loi coó héndilla Mog loiyóre miliyóre. Kiyólla buli hoilé, 25 Ogost 2017 mazé zennúa Rohingya musolmanoré Bormar hókumote zulúm goríyoré Arkanor decóttu niyolai diyé, din híballa bóli tará uggúa boiçók goijjé, miting goijjé hén hoiyé. Baade tará hoitó saádde ibá uggúa duniyar loór mazé bicí onniyai óiye, endilla nogorón sa. Añára muúmikká zai Arkanor mazé endilla mamala ar óito nodiyúm. Mog bagir torfóttu hoódde. Toi baade aró hoódde, ze manúiccún Bangladecór mazé zai sára loiyé, Bangladecór mazé yó héndilla 25 Ogost din falon gorí tará duniyar hañsé abas ókkol tuillé. Toi añára yó héndilla bába sinta gorír, añára decór mazé abar endilla híinoré, Rohingya musolman híinoré abar wabes tarár decór mazé, añárar decór mazé aníbolla. Iín Mog bagir torfóttu hoiyé dé, hóbor hoiyé dé hotá onoráre buzá didde. Ar fore zaiyóre hoódde 2017 mazé 25 Ogost din zennúa falon gorér hénor mazé ói hoóde musolman ókkolóre, Rohingya ókkolóre Bormar militari ókkole zulúm goijjé dé ói, kintu fúañti fúañti ARSA zennúa Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA asé, etará yó hoóde Hindu zati ziín asé, iínoré bicí zulúm goijjé, bicí manúic mari félaiyé. Yián ekkán tará añárar ARSA, Arakan Rohingya Salvation Armyr uore ekkán nuwá elzam. Toi añára kula hale buzí faillám de, hóbor iínor mazé Mog bagir torfóttun ki hoitó laiggé de. Mog bagir torfóttun hoitó laiggé de, fakká raiyóre 2017 mazé zennúa añárar Rohingya zatire Mog loiyóre militari loi miliyóre jenosaid goijjé. Ibá de asé tará ARSAlla buli óiye, ar bolke tará hoitó saádde ARSAye goijjé. Bormar hókumote goijjé, ARSAye goijjé, héen hoiyóre tará Mog bagi ókkole duniyaire ar Rohingya zatire buzáibolla saádde. Añáráre edún kaháni goríyoré buzá noforibó, hás gorí Arkanor bútore zennín Ruáingar torfóttun hátiyar dóijje dé Mog bagi ókkol asé, etará bec issá miting iínor mazé cámil accíl. Tarár torfóttu yó héndilla añárar Ruáingga zubanor mazé añárar murubbi ókkol zeéndin zaiyóre éçe mitingor mazé boiccíl, iínoré buzá diyé dé, zendilla yar age añára Ruáingga musúlmanoré Bormar zalem hókumote zulúm gorí faijjíl, añáráre zendilla mone hoó héndilla zulúm goijjíl dé. Kintu ehón añára zeéne Ruáingga Arkánor bútore así, añára ar añdá nái, añáráre ar honókiye zulúm gorí nofaríbou héndilla hoói Ruáingga hátiyar doijjé dé Mog bagi asé dé, etarár torfóttu hoiyé dé yó zana giyé. Toi hálote dahá zadde, iín de asé Mog bagiye diyán tinnán plan loiyóre boiçók ibá goijjé. Ek lombor plan óilde, ze jenosaid añára Ruáinggare militariye goijjíl 2017 mazé, ibár fúañti fúañti ARSA-re yó hóraf thóoron. Duniyar muúntun ar héndilla Ruáingga zatir muúntun añárar ARSA-re hóraf banabolla tarár uggúa plan. Dui lomboror plan óilde, Ruáingga zatire ehón ripatriyeconor babute zeéndin hotá mamela soler, yián de asé ripatriyecon gorá forer héen goillé Mog bagir átor mazé gorón. Yián ekkán tarár dui lomboror plan. Tin lomboror mazé óilde, Ruáingga zatittún tarálla kessú dilor mazé ador doiya on. Kiyólla héen goillé, ador doiya on hoódde kiyólla? Añára Ruáingga zatire jenosaid goijjé dé 2017 25 Ogostor mazé, ehón Arkan hoódde zaga yián Mogor átor mazé 98 parsent héen hoór. 2 parsent muthé Bormar hókumotor asé dé. Tóile thaim, 2017 thaim híbar mazé añára Ruáinggare baade ar honó zatire zulúm nógoré, forottí zaiyóre héndilla Hindu ókkole zulúm háiye dé asé, ar Samma ókkole, Borgo ókkole zulúm háiye dé asé. Kintu jenosaid ibá cúru óiye dé, jenosaid ibá goijjé dé muthé Ruáingga zatire. Toi Ruáingga zatire zodi ke jenosaid goijjé dé óile aziya 2026 mazé aikkálla Moge uddúa tíyaiyóre 25 Ogostor din ibá yadgiri goijjé. Añárattú báfi saá foribó. Ibáre Mogore jenosaid goijjé dé honó noó. Tobuyó edúa manúic, házar házar manúic ekkumottó diyán thoónor mazé, Mongdur mazé yó, Bútidhongor mazé yó, diyán thoónor mazé ekku fúañti héndilla dhoóñr miting ókkol gorí, añárar Ruáinggar moulovi alem ókkol dá zai, mastor ókkol zai, zedún elómdar ókkol asé, ín beggún zai boiçók ibá miting ibá goijjé dé. Eén óile iín hodún tará koumoré doiya daháiye, endilla buzí farór, Ruáinggar dilot gólibolla. Baade duniyaiye yó tarár uore kessú biccác aníbolla. Duniyaiye taráre yala ki hoibó dé? Ó, tará tó sóiyi sóiyi Ruáingga zatir loi ador, Ruáingga hodúnore jenosaid gorí, zulúm gorí decóttu niyalai diyé dé. Iínor din híbar yadgiri óddo Arkanor bútore Mog bagi ókkole gorér héen goillé, taráttu héen óile añárálla ador doiya asé dé héen noóra. Yián ítara boóut dhoilla bodhoilla plan ókkol goríyóre e boiçók miting ibá tará goijjé dé. Eén óile añárar kessú báiyainde, añárar kessú lidar murubbi ókkole aijjó Mog bagiré biccác gorédde dahá zar. Mor báiyain, mor bazi ól zetará baár decór mazé tíyaiyóre héndilla dhoóñr dhoóñr zagat zai faro dé hétará, zeéndin Mog bagir elan boiyan héndilla fous ókkol dekíyóre, óde óde tuáñra Mog bagir andáre hotá hoówa cúru goijjó. Aññí barbar barbar maná gorát así, mehérbani gorí tuáñra abas híba nodiyó. Ze abasor zoriya añára Ruáingar keriyar dóngco ói zagói de, híba tuáñra abas nodiyó. Ruáinga zati yóntu seti uiththé. Ruáinga zatittún matár mazé louri giyói. Zennúa 25 Ogostor dinor mazé añárar Molana Sóidulla sáfe kessú koumor muúntu boyan goijjé dé iín fúniyóre, alhamdulillah, añárar Bangladec muhajor kemor Ruáinga házar házar no, lak lak hoói faribá. Alhamdulillah, zetún dhak de, zetúno dhak de, hétunor mazé neelibólla Arkánor zobinor mazé zai jihád goríbolla lak lak juan ókkol toiyar asé. Añárar Sódulla sábe hoiyé dé, 6 macór háiddo ókkol zuhar gorí rakó, hom thaimor bútore añára dhak diyum. Incáalla, toiyar asé añár Ruáingga zati ókkol. Hás gorí aññí Sódulla sábor zennúa organization asé, onoráre hoiyúm, UCR oré, tuáñra mehérbani gorí ze rastat uçí giyógoi, rasta ibáttun lamibólla kucíc nogoijjó. Alhamdulillah, añárar Ruáingga zatittún bout bicí organization ókkol asé. Añára honó uggúa organization óile añárattú ki gorá foribó hoódde zaga yiánor mazé aiyó hénkoi añára aziya 2 bosór, 3 bosór foijjonto dawot diyat así. Etodin baze héndilla UCR hoódde híba sóir óre aiyóri endilla koumoré elan goríbo hoiyé dé, aññí UCR oré hoiyúm dé. Hás gorí aññí e Morana Sódulla sáboré hoiyúm dé. Onorattún endilla huá noforibó dé, manúic toiyar táko óiyoné hín huá noforibó. Tuñí zetúno dhak do. Morana Sódulla sábe zetúnor mazé dhak de, étunor mazé e Ruáingga zati házar házar Arkanor mazé neelibólla toiyar. Incáalla. Tóile ar héndilla Arkanor zennúa Mog bagi asé, Mog terrorist asé, etaráttu dilor mazé dhor góli giyégoi. Etaráttu dhor góille dé hétalla zennín decór baár kule añára Ruáinggare besoiya zennín lidar ókkol asé, etaráre abar ódode Mog bagi átot lodde tará mon dahái, ador dahái. Ruáinggare zenosaid goijjé dé tará yó uggúa afsús zahér gorí gorí endilla añárar zennín baár decór mazé lidar gorédde báiyain ókkol, murubbi ókkol asé, etaráre abar átot lor. Taráre átot loiré ar ham noóibo. Ruáinggaye buzí faijjé dé Ruáinggattu larái gorá foribó. Ruáinggaye buzí faijjé dé ar duniyaiye bisar nogoríbo. Etodin foijjonto añárar murubbi ókkole héndilla bout sai accíl, duniyar uzu óite héndilla Bangladecór hókumotor ikká óite ar añára bout acá goijjílam. Añára furussaf acá félai di, acá uán óre aigiyói, alhamdulillah. Ziyán añárar hók añára kibábe loi faijjum dé, Allar nobiye hondilla gorí loil dé, Allaye hondilla cíkka diyé dé, hé motabek añára dec loiyum. Yián tará zenín Mog bagi ókkol asé, etará keliyar buzí faijjé. Ruáinggar hotáre Mog bagi ókkol kúb bála gorí buzé. Yá tará sissiri dóri giyói. Ruáingga maribó hoiyé maribó. Ruáinggaye maijjum hoiyé no, hámaka maribó. Moge to hoi faijjé. Yá Moge ze honó surotor uore tará añárar Ruáinggare hátot lobólla sar. Zendilla onoráre honókkata hóbor hotá hoilam dé, hóbor híanor mazé ki hoiyé dé? Añára báfa sinta gorír, añára Ruáingga híinoré abar wabes añárar decór mazé, tarár decór mazé aníyum. Liza noforibó Mog bagittú añára Ruáinggare liza noforibó, Mog bagittú añára Ruáinggare repatriation gorá noforibó. Incáalla, añárar zennúa freedom fighter Arkan Ruáingga Salvation Army Arkanor zobinor mazé asé. Etará dóro dó tará hári kul nofar, hári kul nofar. Añárattún aró házar házar lak lak manúic zaiyum hoiddé. Mothé ARSA asé dé, ARSAr manúic cúnolla bóli tará Mog bagi ókkole ki hoór, onoráre aññí giyói dé háilar hóbor mazé hoilam. Tará ARSA, RSO, ARA beggún uggúa óiyori Arkanor mazé launch gorér. Óde taráre pablik ókkole dhorar héen hoódde. Kintu héen honíkka guarantee di faribó né, ARSA baade ar honó uggúa tonzimor uggúa membar Arkanor zobinor mazé hátiyar loi farai rasta bái añçte dé héndilla honókkata sabut dahái faribá né? Nofaribá. Nái. faribá hontún, tará de Arkanor mazé nofará. Toi ARSA uggúa tonzimoré ekkán decór hókumot gorédde héndilla uggúa Mog bagi óddon sirsirai muter hoilé háfer, háfer, tottorai háfer. Tóile báiyain murubbi ókkol, onorá eénno raijjó, cúde Mog bagir powerful, ARSA powerful noó, héndilla nobáippó. ARSA yó alhamdulillah, taráttu yó takot kuwot Allaye diyé, incáallah. Tará ham gorí zar, ham goríbou. Aró boóut goríbar asé. Tará hom manúic óile bec thaim laibóu, aró zodi ki añára Ruáingga zaiyóre ítararé sáñt di de óile, añára hom thaimor bútore añárar decóre añára adai gorí loi faijjum, incáallah, ARSAr maiddóme loiyum. Ar ó Ruáingga lidar ókkol, ó Ruáingga lidar ókkol, tuáñra Mog bagi powerful héngoi, Mog bagiré ajó bol diyar notáikkó, tuáñra Mog bagiré ajó Arkan Armi estemal goríyoré hotá hoór. Toi mehérbani gorí añár torfóttun añár Ruáingga zati duniyar mazé zedún asó, onoráre aññí aros goijjúm de, Mog bagi hoóde zat, Mog zati híbaré honókiyé biccác nogoríba. Añára Ruáingga zatire 1942 baade lóti zedún zulúm zenosaid goijjé, híin fottí ekkán zulúm zenosaidor mazé Mog hoóde ibá cíyar asé. Aziya tará dec loi félai baade yó, militari loi, Bormar hókumot loi beimani gorí tará dec loi baade yó, añára Ruáingga zatire tará am báfe duniyaye zane fán añára Ruáinggare zulúm goijjé. E Ruáingga zati hondilla begairot, Ruáingga zatir zeéne lidar kualar asé, etará añára tarár fottí ekzonor sokór uore 2024or mazé hodún hodún Ruáingga Mongdu thaunor mazé mari félaiyé, héndilla Butidongor Hoñasirir mazé mari félaiyé. Baade yó añára kessú bekuf Ruáinggaye biccác gorí de Moge añáráre cántit rakíbou, Moge añáráre riparticon goríbou, yián hondilla gorí báfi añára. Ó Ruáingga zati ókkol, aijja tuáñre ador goillé yó, háilla tuáñre mari félaibou. Óde óde militari dóñk lagaiyóre, honó ekkánor thalai notókile, héndilla bagi dhái ókkol goillé héngori cék gorar nam niyalai, Ruáingga zatire dóngco gorí félaibou. Ruáingga zati beci úñciyar. Baade yó tará héndilla gorí mari nofaredde óile, tará nize baze bom mari, héndilla militarire maijjé buli hoiyóre tuáñrare estemal goríbou. Etolla buli aññí ekzon Ruáingga hísabe, aññí fura Ruáingga zatire e hotágun úñciyar gorí didde. Zendilla yóntu kessú mac age, 2 mac, 3 mac age, Arkanor mazé endilla Mondu, Butidong, Ratidong, endilla Coktom, Mamra, aró oinno oinno thaun ókkolor mazé militari ókkole bom gaijjíl de hén hoi, militariye bom gaijjé de íin hén hoi, añára Ruáingga hodún hodún moijjé ar hodún hodún añtur ói giyói, théng siriyóre, main bom ókkol fúçiyóre. Toi íin hone gaijjé de laásottún óde óde dóra háiye. Mog bagi ókkole gañrai, Mog bagi ókkole hínot moillé hoóde militariye gañraiyóre giyé goi de. Héndilla Mondur ekkán farar mazé, aññí farar nam nohoóidde, tinnúa main bom faiyé, uggúa fútthiyó. Iín de asé, tará de Mog bagi ókkole gañraiyé, gañrai zadde, gañradde híin de asé, góror bútottu tará saái táikke. Raitor thaimor mazé, honíkka nái de thaimor mazé tará gañrade Mog bagi ókkole, tar fordin abar óde óde Mogoré dhahari zaiyóre tulí féla faiyé. Tará gaijjé en nohoódiriya. Toi endilla endilla sábut añárattún asé. Iín Mog bagi ókkole militari bada dibolla boóut dhoilla bodhoilla zulúm ókkol niyalaiyé aij foijjonto. Añára Ruáingga añturuwat asé, morat asé, héndilla len bom ókkol, main bom ókkol fúçi fúçiyóre aijjó mane luksánot asé. Iínoré talac gorí sailé iín honó militari no, iín Mog bagiye gañraiyé de Ruáingga moribólla. Yóntu mac der mac age, héndilla Mondur uttoror zenan Kerifara hoó, e Kerifara mazé yó héndilla uggúa burá manúic, adbacca manúic, mustuwat óiye de héçe, bom fúçiyóre théng siri gilgói. Héndilla aró oinno oinno dhákor farar mazé yó héndilla héndilla mamala ókkol óiye. Yá yó tuáñráre muúmikká thaimor mazé Ruáingga zati ókkol óde óde militariye bom maijjé héen hoi Mog bagiye mariyóre Ruáingga zatiré dóngco gorí felaibóu. Onorá kessú thaim entezar goró, Ruáingga seti uiththé de héçe noforibóu, incáalla Ruáingga toiyar óibou, Ruáingga toiyar óibou, fottí ekzon toiyar óibou, Arkánot zaiyóre larái goríbou, héndilla añárattún añárar zobinor mazé añára zaiyúm. Añáráre honíkkattú loi zana foribóu. Añáráre honíkkattú loi zana foribóu. Añár zagar mazé aññí zaiyúm de. Incáalla, Ruáingga zatiré añár torfóttun aros gorír, fottí ekzon toiyar óiba buli aññí acá gorír. Tóile aziyar bídiyo lastottún aññí kessú hotá hoiyúm de, añárar freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Armyr head, zennúa fura Ruáingga zatir zimmadar lidar Háfez Ataulla sáb, Abu Ammar Jununi sáb, aijjattún 2 bosórottún aró bicí ói giyé goi, Bangladecór ziyólor mazé Allaye híyogguaré hon hálotor mazé raikké hoódde yían aziya bosór hañsahañsi honó deká cakki nái. Añára fura Ruáingga zatiye añárar Abu Ammar sáfolla dua goríyum, hás gorí ebaror mazé zennúa 25 Ogos dinoré añára yadgiri goijjí, din híbar mazé kessú hom añára buzí faijjí de fura Ruáingga zatir holizar bútore Abu Ammar hoóde manúic híba de hían añára ebaror mazé 25 Ogosor mazé añára buzí faijjí. Ére ARSA tonzimolla yó bicí hotá hoiyé, hortal ókkol gorédde héçe. Héndilla añárar Abu Ammar sáfolla yó Bangladecór hañsé bicí rikuwes goijjé, ar héndilla Allar hañsé yó añárar bicí murubbi ókkolé dua goijjé. Aññí baade yó aññí fura Ruáingga zatiré hoiyúm de, onorá fottí ekzone dua goró. Ze manúiccúaye añáráre azazi deháiye, azazi cíkaiyé, mara cíkaiyé, mora cíkaiyé, manúic ibáre añárattún fottí ekzonottú dilor mazé raká foribóu, ibá añárar azazir baf héen hoiyóre. Ibá añárar azazir baf, añára fura Ruáingga zatiye Abu Ammar sáfolla dua goríyum. Ar zetará Bangladecór muhájir kemor mazé hórtal goijjó de héçe Abu Ammaror babote Bangladecór hókumotor hañsé rikuwes goijjó, onoráre hás gorí añár dilor bútottún onorá fottí ekzonoré beca beci cúkuriya. Acá gorír aziyar bídiyo eddúror mazé buzí faijjó, aziyar bídiyo eddúrot fura diyum, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bábinain, zetará mor bídiyo hámic kom soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.